kai to lobjakthang haina hai bini kok thaina share khainani bagai jara man bagai kai to na hamai maro pading kha chingtini bini kok thaina khana lainai abongkha mathai simani kothoma kaham chapter 21 verse singke 12 ni simi 17 jara sing khana lainai ang jotoni bagai porinai oro kau bokhrogo tongo nok tharo bepa thungnai rokno Jisu rwkhlaimani Jisu nok tharo haboi oroni painai rokno phalnai rokno bebakno rwkhlai rwbaikha borang slainai rokni tebul bai pharok phalnai rokni tebul no philai rwbaikha haike borokno hai hinai saka ani nok suri jaknai nok honjaknai hinai kai to samani o kok elembago suijak tongo yang norokle amono dagai bothopse khlaisiwo pholarok bai komparok bini thani nok tharo phaikha haike boborokno hamrkha bono wanama singsa samung khlaima nogoi phia daut ni phuslano lobdi honoi serai rokno nok tharo chirkhok laima khanawai osai okra rok te kerong phrongnai rok jolijak laikha borok tamo salai tong abono nang khada khana kha honoi borok Jisu no singkha Jisu hai hini saka ing khnawo nora waisa phano elambakni okokno poriya khodiba nang sarai khonai rokno kaitono kaham khe lobna phrangkha Jisu borok bai kagoi taoni kutulei Bethania o thangkha horobo orono tongkha omo subra Jisu Kristo ni kothoma kaham amen।